Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны объектты арӕзтад ӕмӕ рацарӕзтыл ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг. Разамынд ын лӕвӕрдта вице-премьер Кӕсӕбиты Игорь. Горӕтгӕрон районы цӕуы районы сӕйраг рынчындоны рацарӕзт. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Кавказы федералон зылды рацарӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Аскер куыд радзырдта, афтӕмӕй бӕстыхай дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Фӕзындзӕн дзы Wi-Fi зонӕ, конференциты зал, тагъд ӕххуысы пункт, амбулатори ӕмӕ хирургийы центр ӕмӕ ӕндӕр ногдзинӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма пациентты удӕнцойӕн низтӕ иртасӕн хайад ӕрбынат кӕндзӕн фыццӕгӕм уӕладзыджы. Самал кӕндзысты ног кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Се хсӕн КТ-аппарат, иу объект ма сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны поликлиникӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, ӕвӕрынц хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ дзауматӕ. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Икъаты Мурат куыд бафиппайдта, афтӕмӕй медицинон куыстуат байгом кӕнын фӕнд кӕнынц ацы азы мартъийы. Куыстытӕ цыдысты национ проект «Здравоохранение» фӕлгӕты. Кӕсӕбиты Игорь куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны медицинон куыстуӕтты арӕзтад ӕмӕ техникон ифтонгад у ахсджиаг.